Respet mutuo ta wordo tambe ya caba demostra. Aruba pa promer bes ta conoce dos formador. Esey den pasado no a yegi sosode. Si tawata tin usual ta cu e formador ta bira of hopi bes tawata e persona cu eventualmente ta bira e promer minister di pais Aruba. Y a yegi conoce tambe un formador no independiente, semi-dependiente, tawata di un partido si, pero cu no a bira Prome Minister. Den e caso aki awe ta sosode algo diferente. Partido Futuro hunto cu Partido avp cada un tin un representante, dus den e caso aki Aruba ta conoce dos formador. Y formador ta nifica cu e dos personanan aki lo lidera e negociacionnan den e simannan of lunanan benidero. Y un biaha mas mi kier a duna danki na comunidad di Aruba pa e sosten continuo y mi no pueblo di Aruba sa, mi mi a bisa esaki varios bes, nos ta masha agradecido pa e sosten cu nos ricibi, alabes tambe nan a hinca nos den decisionnan no facil pa tuma, pero na final di dia nos ta akinan como personanan representante di pueblo, pero mas cu tur cos trahando pa e bienestar general di pais Aruba, dus nos lo haci nos maximo esfuerzo pa ofrece Aruba tambe e base di stabilidad y mas cu tur cos empodera e pais aki. Esey ta mi ta kere un vision cu nos tin. Aruba mester sigui por sigui desaroya den un forma diferente. Gobierno of gobernacion mester por opera den un forma mas moderno y diferente y esaki solamente nos por cuminsa na prueba den e siguiente fase. Esaki ta bira nos prome ronda di prueba cu nos por haci cosnan otro. Kico ta e dos formadornan? Ken nan ta? Den e caso aki mi persona a wordo apunta como formador y alabes tambe e señor Mike Eman. Mester pasa un proceso na e momento aki di screening y despues esaki e ta wordo oficialisa. Y mientras tanto nos por informa comunidad si cu nos lo inicia negociacionnan e siman benidero.